Nei ka sngi hadien tæ wa da wan i chem chwa kini ki president, secretary, kiwa thymme yong ka Synjuk ki Rangbah Chnong Jowai. Ki da bok ki la di jingthoh, hi wa thoh i kini ka jingemkam u yada ya ka wah Myntdu na ki bru kiwa wan pynngit ya ka kam tæ ter ter. Tæ hadien katæ kawa da bok ki katæ ka dorkhat ka yong ki, da i kot u ya pynman ka meeting ne, wa da khot lang la ki bru yong ka sorkar na ka kam po CEO yong ka Jowai Municipal Board, u engineer na po urban planners, wa ka District Council. Kiwa mih na ka jingyaklam ya kot nei ka sngi, kong da ya kot u em kitæ u chna kini ki kynja calendar, kini ki activities, ka kamnu yada ya ka wah Myntdu, waroh chisnem lynter, da bud i da ka financial year, kam nadooh u April 2021 hadooh u March 2022, u em kitæ ki program u phær phær, kawa pynthup ya ka awareness ya kitæ ki jingmyntoi kiwa yoh lada man ka wah Myntdu kawa khuid. Ka wi kawa tyrwa na ka liang yong ki Synjuk ki waheh chnong Jowai, wa toh wa em kiwa li tih chiap na poh ka wah Myntdu, kiwa sait that, kiwa sait kali, kamjooh la em kiwa li noh ya kini ki synrum, sawdong sawkiar yong ka wah Myntdu, ong ki i jingmut ki u pynmih ya ka order na ka Administration u khang ya kitæ kiwa leh ya kitæ ki kam. Sa na ka liang yong ki waheh chnong la da ya mynjur kiwa hadien da pynmih ya katæ ka order ki lu ya krehlang kiwa ka District Administration kamjooh leh wa ki department wa phær wa phær. Sa kawi wan kawa yaklam, wa da pynsngaw wa toh kani ka jakhlia yong ka wah Myntdu. Ymtoh du kitæ ki ri sait that, ymtoh du kitæ ki ri khlong boh chiap, kiwa noh kamjooh leh na ki yong ki sem yong ki nongchong chnong. Wa ong ki kini ki liquid waste, kiwa kam ka nuksa dang em ki yong ki sem. Ym em tang kini ki septic tank ha ki yung yong ki, kitu da leh da lai ki sien na da lai chapoh ka wah Myntdu. Da hadien ka jingklam na ka liang yong ka District Administration, da pynsñiaw ko wa em kini ki kyndon ki aiñ department wa pait kitæ, kam ka urban wa ka municipal, thoh biang ko cha ki waheh chnong, krehlang ki yoh kitu ki aiñ ya, wa toh ya ka liquid wa ka solid waste ha chnong thaw leh, yoh ki bud i katkam ki standard wa booh da ka sorkar. Mula kitæ ki jingklam, wa toh an ya kitæ ki program ki regeneration yong ka wah Myntdu, katæ da leh da ki department, da kot wa kini ki body ni wa ki department wa toh u leh kitæ, u leh rap smat. Mula kitæ ki jingklam u da yaklam na ka sngi u da booh ha ki rai ka meeting wa ya chong lang ki waheh chnong wa ki officer ka wa ka District Administration.